in every lifetime comes a love like this. Oh, I need you, you need me. Oh, my darling, can't you see? Young ones, darling, we're the young ones. The young ones shouldn't be afraid to live, love. There's a song to be sung, 'cause we may not be the young ones very long. Guazen lagunak, ez gara desanimatuko esperientzia honekin. Gainera, berdin dio, arropa garbia zikina eramatea. Bai, badakizu esana, kantzontzio zikina ipurdi garbia. Gorputz zikina, buru zikina. Bai, nire kantzontzioak ez dira desegin, bere zikinkeriak batera mantentzen dituelako. Bai, ze hostia. Gauza bat argi dago, Leninek Errusiar iraultza egin zuenean ez zeukan ipurdi garbirik. Bai, ipurdi zikinak eta zikinkeriz betea. Bai, Ez dugu arropa berriro garbituko. Hori! Nola berriro? Bai, munduko ikaslerik zikinenak izan gaitezke. Bai! Hori sekulako erronka da. Bai, ontsa goratu dut, esan berri zuna. Zer da? Bip, hau aukera zin hobea da. Maniatxo handia ikusten duzu? Bai, Orain ordubietan dago kokatuta, ez? bai. Eta txikia zenbaki hau markatzen du. 12 baino lehen dagoen zenbaki hori zein da? 11. Perfecto, bikain. Orduan, ze ordu da? 5 eta erdia. Orduan bakarra ditugu 2 minutu beltokira joateko. Kiri. Jakin aldaiteke zertaz ari zaren? Autotuak izan gara, gaur ospatzen den unibertsitateen arteko desafiorako. Guazen geltokira! Musika! If you like to gamble, I'll tell you I'm your man. You win some, lose some, it's all the same to me. The pleasure is to blame, ain't no difference what you say. I don't say greed, the only card I need is the ace of spades. The ace of spades. Playing for the high road, dancing with the devil, going with the flow, it's all a game to me. Seven or 11, snake eyes watching you. Double up or quit, double strike or split, the ace of spades, the ace of spades. You know I'm going to lose, and gambling's for fools, but that's the way I like it, baby. I don't want to live forever. And don't forget the Joker. Pushing up the ante, I know you got to see me. Read 'em and weep, the dead man's hand again. I see it in your eyes, take one look and die. The only thing you see, you know it's gonna be the ace of spades, the ace of spades. Joder, asko zubete izango litzateke trena galdu izan bagenu. Ez naiz izango kapaz ezer erantzutera, ziur nago.
Utzi ezazu Neil, ez zara enpolloi bat besterik ez. Baina ikusten zara, zoro baten moduan ikasten, espasmoak izango bazenitu bezala. Argi dago zu pelota bat besterik ez zarela. Kriston lan egin duzunetarako ez da. Ba nik ez dut ezer egin, ezer. Galdetu tontolapikoa, ikusiko duzu. Ze? Venga, galdetu. Baina zuzen ez duzula zer ikasi. Ez ezazu egin listoarena, hartu liburua. Ongi da, baina buruz ikastean ere printzipioan aurka doa. Galderak egiteko eskatu dizut, ez botaka egitea.